Yén sing kéto kopi bubuknya. Udah kopi bubuk sih, ya. Sun ngopi man bubuk. Eh, darah nih, darah, darah. Eh, bubuk ya. Enak juga nak kopi, nak kediap. Sing siap. Ada. Usah nih. Nah, gini, gini, gini. Paling luung nyi jani ka Perantanan. Cainan beli kopi pahit dua. Beli lakar. Gaé tertarik. Tarik. Tugas beli. Mapan Ibu Agung harus tertarik. Oh. Ya, sakit nih. Ya, aku tahu deh, kalau sakit. Cainan beli kopi manis. Ingetang, ané beli jo jangan gula. Oke, Bos. Nah, kalian jalan. Kalian, kalian. Ya, yén céwék cek unduk gaé, jani ada yang panjang-panjang sama ini. Ayo. Nah, ngiring, ini panjang-panjang, ngiring, ngiring. Ada mana lagi? Ayo, jadi panjang-panjang. Oh, ini panjang. Liu pengayaan, ayo, ayo. Aduh. Yang panjang. Nah, kayak ini, nah, siapa main kayak ini nih? Sikut malu sikut yang itu, yang ini. Kéngkén waktu nih. Aduh, apa? Iya. Malah yuk berat ini aja nih. Aduh. Éle, éle, Ratu Agung. Yang pada kantor dulu, cukup dulu, Ratu Agung. Aduh. Yé, dah. Kéngkén nih. Ih. Ayu kan? Ayu. Eh, ayu. Ini ngancung nih. Aduh, aduh. Adi magelut ayu. Iya, kéngkén nih. Ayu ini kan? Duh, waduh, nih, stres bikin ngantel, aduh. Aduh, Jok, lah, aduh, ayu nih, ayu nih, Jok. Jangan, Jok, ayu. Terus mau kelet, yuk. Éling, éling, éling. Ya, isi. Jok, yang itu. Di sini. Jok, balik, ini Jok, balik, ayo arah. Makelet ayu depan. Ayu. Nak dija ayu nongol sing beli pengantos ini ayu. Mai coba sing beli ayu aduh. Ini aku. Ayu. Engken ya aku. Nak kija kan ayu sebenarnya. Yang juga. Beli ngantos ayu kan, Wak? Adi, maro beli aku ngantos yang besar, katanya ada orang istri ya. Sing, nak sing ada gitu, Yu. Ayo. Yu, nak senang beli tuh, entah kena ayu kan, Yu. Sing percaya ya, Ustaz kan. Beli aku ngajak dua orang istri ya. Koné kan merabian, ngajak ya. Siang ngomong serem yang nyasing. Sing kéto, Yu. Nak pejah kaman beli metuah aja ayu, Yu. Mau sing nyak. Berarti Ayu butuh bukti gitu. Oh, butuh. Butuh. Butuh bukti. Bukti. Oh, itu bukti. Nah, itu ya Ayu ngomong. Ada nang beli mati yuk. Jangan Ayu sing nyak masih jak beli yuk. Mati, Pak. Aku orang mati, Pak, ya. Aku apa, Pak? Ya, Chandra, semangat, jadi. Oke, oke, boleh ya, sing, ya. Betul. Tumben Chandra ajak ke tebong. Ini nak bercanda? Oh, sing, nak, aku ngambek. Nah, nah. Maaf, Bang, minta maaf. Sorry, sorry. Sing, nak, sing, nak, sing, nak. Nah, main coba ini. Oh, sing, yang ngambek kok. Wah, masih belum beli ini. Tidak semudah itu ya. Main coba ini. Ayo. Main ya. Ayo. Kejap ya. Ayo. Kejap. Ya. Kejap ya. Bukan yang udah tadi. Apa Ayu ngambul? Men nyén sing ngambul, aku gitu. Sing, yo nak beli bercanda. Terus nang beli ke mata, kena Ayu yuk. Apa buktinya? Jangan yang betong, jangan yang betong mani, jangan yang. Nah, men gitu mesti tenang ya beli mati kan gitu. Jangan pilih. Jangan pilih beli mati apa? Ayu nyak kan beli. Sing nang bercanda ya. Nah, tumben soal kaprok gitu. Pak, cocok jalan tempat. Nah, nah, cocok, cocok, cocok. Lagi ya. Oh, kan luang sana. Bukan ini masih. Oh, pinggir apa enak? Pasti mau-mau saya mah. Yo, men ngisi to limon apa masa batis awan? Sekenanya nggak boleh. Pas kita beda sama lu. Sekenanya nggak boleh, Jani. Nah, nah, maaf, maaf ya. Sini aja, nak, sini. Sing beli nak beli to naik keturunan tuh. Tuh ajak Ayu. Oh, sing nyak. Ini pokoknya tuh. Sing nyak. Sing nyak. Men terus nang beli ajak Ayu kan? Sing nyak. Men yen ajak masak sampi. Susah sih yang gitu. Sing nak 11-12 ya sampi. Tuh, kan belum. Iya, nah, maaf, maaf ya, maaf ya. Nah, main Pak Endi. Oh, beli nah, main yang orangnya. Main aja Pak Endi. Mau. Nah, minta maaf nih, minta maaf. Mau. Nasinya ngalih maluan. Seharusnya kamu cewek ngalih maluan. Nah, nah, nanti sama ini. Ini kan si Bong ajak Ayu jani. Tekan jani. Tekan jani. Tekan. Tekan. Bani apa? Apa bani? Apa bani? Apa bani, apa? Sing kéné, sing kéto, yuk, sing lantang satu, ha. Bani jani. Kok ramé ngéné, kok? Oh, ramé. Ajak paling bisnisnya. Ramé, alé. Jangan sepi. Orang. Anu. Udah, anu, tuh. Anu. Ayo, ajak si Agung, Pak, ya. Nah, ajak kali terus. Ayo. Yuk, gas. Mirip cincin buah itu. Aduh. Saksi mobil kéngkén, kenapa ini jago? Kéngkén ké jani bedaya. Yang kéngkén. Kali ya, tante di rumah istri. Ci bani orahang. Bani, bukan sih. Ci orahang, nah. Lancar ini, ci jani. Nama kita, la, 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 la. Lawang titiang Déwa Agung Istri, durus-durus anggané Ratu medal, menawi ja wénten diutus dadi mangkin. Aini Ratu Agung. Salam becik, salam becik, Ratu Agung, salam becik. Nénten wénten kios nika, lantas wénten juta. Agung Putra nika. Aini Ratu Agung, Agung Putra nika Ratu Agung. Yén baca Putra Ratu Agung. Yén kadi asapunika titiang nénten uning nika, napi sané mawinan cara Cina. Kono orahang cara. Tiang nénten uning Ratu Agung punapi. Yén kadi asapunika, Ratu, durus mangkin mawali. Sesidan-sidan titiang ngiring panuwun. Baris salah. Gedé, gedé. Yo, yo. Aduh, aduh, kenapa? Yén ulah kaya Paman. Ayo, Nyai. Ini bekas ini. Paman, Paman Kocap. Iringang adin gelah temu ka puri, pemerintah adin gelah. Paman Kocap. Iring gelah. Yang iring. Kita dia terus, terus. Paman, iring adin gelah. Ya, setuju, ya, Paman. Lepas, Pak. Eh, cai Patih Agung. Duh, cai ngiringang peta. Édéngang wisésan cainé. Wirajaya cai. Di tamangan jani da nyén iba liunan peta. Yén raja iba wanén. Oh, Apa ngelontekan senang bane? Sih. Cai pakai apa? Wani cai wani. Kalau panjenengan tuli jagat sudah. Laut, laut. Amit bisa ngelah, Paman. Mirip ibu jejak, tapi ini watik. Laut, laut. Wirajaya, cai. Di Tamangan jani kelilih saja waké. Kéwala pang cai nawang. Waké mula sing nyak kalah. Yén saja cai wanén. Sorot. Saja cai satria.